Państwa, prom odpływa. Na samym skraju my stoimy. Strach kurwa się bać. Wiadomo, że nie wypadnę. Czadersko. Zapytam się Abdullaha, bo spotkałem tu jednego. Hello, Abdullah. Pilnować sprzęta. Linka. Rolka. Wypas. 11:17. Czas. Dzień duży. Nie zgadniecie, jakie rejestracje moto Audi. No dobra, berlińskie. Cofnęła nam się godzina. Tam jest zamek, w którym mieszkał murgrabia, jak wiadomo. Co? A, fantastycznie. To jest nuda, kurwa.
wybrał na stanie. Super. To będzie? Kiwamy w lewo. Najpierw stop. Ten co się wydarzy. Lewa wolna, prawa też. To tam wartuje, wartuje.
polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Car Vertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.